pokrovu Presvete Bogorodice posvetili smo naš hram. Danas je Gradiška najveći granični prelaz iz Evropske unije. Modernizovan je u junu 2013. godine. U Ptolomejovoj geografiji iz 2. vijeka na karti je upisano mjesto Serbinon ili Serbinum. Ovaj srpski grad nalazio se na mjestu današnje Gradiške. S koljena na koljeno ovdje se prenosi tajna ratarstva i voćarstva. Najveći smo proizvođači voća u otadžbini. Ovdje se živjelo i radilo još u praistorijsko doba. Svaka naredna epoha ostavila je neizbrisiv trag u kulturnom nasljeđu našeg kraja. Na resursima šumskog bogatstva Kozare i Prosare, te plodnih oraničnih površina, Lijevče polja i Potkozarja, izgradili smo kapacitete u industriji namještaja, drvnoj, poljoprivrednoj i prehrambenoj industriji. Posljednjih godina planski se pristupa izgradnji i razvoju moderne, urbane i otvorene gradske sredine i opštinskog područja u cjelini. Pažnja se posvećuje zabavi i rekreaciji, od vrhunskog sportskog centra sa bazenima u Novoj Topoli, do brojnih izletišta na obali Save, gdje kajakaši vrijedno treniraju. Neki možda sanjaju o sportskim uspjesima ili jednostavno uživaju u partiji šaha na šetalištu. Prvi autoput kroz Republiku Srpsku od 2011. godine povezuje Gradišku sa Laktašima i Banja Lukom. Kao i mnogi gradovi, Gradiška je kroz vijekove imala uspone i padove. Poput izmaglice iznad gradskih krovova lebdi parafraza one čuvene rečenice da svakoga dana, u svakom pogledu, naša Gradiška napreduje. Ponosni na Gradišku, ponosni na Srpsku, Radio televizija Republike Srpske.